Assalamu alaikum, hurmatli ko'rilmandir. Biz Toshkent qalasında sayohatlab yurmiz. Baringda kele jatırgan, bolup jatırgan Navruz meramlarımen kutluktaymın. Baringe Allah'ın nuru jausın. Mınau Toshkent qalasındagı Ashxabad degen park. Mine sol Ashxabad parkının kiretin yeri. Bu yerde atraksiyonlar var eken, her türlü mine sonun bağaları 30 atraksiyon 75 000. Mınau balalar maydanşası, картинг, детский плата, шапка, 100 000 сом екен. Міне мынау жерде мынандай айдайтын, ататын, көтерілетін, ұшатын әр түрлі нелері бар екен. Ойнайтын жерлері міне 35 000-ға да бар. 25 аттракцион. Ne? Osu yerde, kiretin yerde, osunday, jazılıp koygan yerde var. Keyin mınau, delfin menen, bul yerde şomuluğa bolat eken mineki. Кейін суретке түссе болады. Кейін осындай графиктерім неке. Сағат нешеден нешеге дейін істейтіндері мынау. Міне мынау. Осындай дельфиндер де бар екен. Ал мына жерде касса бар. Мына жерден касса алады. Кассада билет алады. Сонымен адамдар ішке қарап кіріп кетеді. Мен осы жерден билет. Осы жерден билет алып ішке қарап кіріп кетеді екен. Осы жерде билет алып қанша İçine akşa salsa sonuçta beni bir aksı var. Ne olsa gördüm kırıp gitti de. Ne olsa gördüm kırıldı. Жердеге ішкі сувенир гүлдер еккен. Осындай сүйетін жерлері бар. Ал олар енді ішкі сувенир гүлдер болса керек. Көріністер осы жерден басталады екен. Бұл Ашхабад паркі, бұл ертеректе ашылған парк. Түркменстанның бұрынғы президенті келгенде осы паркті ашылған еді. Және қазір Ашхабадтың өзінде Ташкент деген парк бар екен. Оларда бірақ басқа шалау екен. Оны интернеттен көрсеңіздер тапса болады. Бірақ осындай көріністер.
Aslında görmüştür. Oğlum. Sol jakta mı lan? RTL degen artırlı Haledeni televizör baskadan yeni şağıratın zavod mı? Ne kazı mı yerden kırdık biz mi ki? Nauruz merkezi boğandan gelen adam köpçülük өткенде келгенimizde adam жоқ еді. Мында шатындар бар. Айнан барабы? Анау Ашхабад паркының картасы. Осы жерден осы бәгіне нөмірлері бар. Осы жерден осыны тауып алса болады. Аттракциондар әртүрлі осы жерден тауып алса болады. Көктем келгеннен кейін әр түрлі гүлдер егуді бастаған. Мына сол жақта фонтандар. Фонтандар. Кіргенде осында көріністі. Ар жағында жаңа фонтан. Осындай көріністер. Ар жақта фонтандар бар екен. Өзі негізі Өзбекстанда фонтан күні де бар, бірақ ол әлі ерте. Сол май айында болса керек. Мына жерде әртүрлі hazır. Bu jakta da fontan var ekan hazır. Onu da tüsüremiz. Bu osunday Aşkabat parkı. Ne öne yerlerde? Осындай көріністер. Мынау сол жақта және фонтан мінекей осындай кішкентай. Ал мына жақта ортада және аттың суреті бар фонтан бар екен. Және неге дегенде Ашхабад паркі ол сол түркмендер атты жақсы көргеннен кейін барлық сол аттың суреттеріне осылай көп жерде аттың бейнесі, аттың осындай нелері. Міне мына жерде де фонтанның жоқасына қойып қойыпты мінекей.